Nos a tuma nota di e desishon ku na desèmber 2023 e tempu ei gobièrnu ku asignatura di Partido Demokrat lesa diputado e tempu ei òf eks diputado Abraham, nos a mira ku la tuma un desishon ku praktikamente ku ta esei tin pone ku praktikamente ku gobièrnu no por funshoná. Ke men di ta p'esei nos a hasi e yamada aki tambe mesora pa e gobièrnu nobo ku nos ta sostené pa asina trese un kambio na esaki pasobra e tempu ya tabata tin ku e direktornan tabata tin mandato ku kosnan por a kana pasobra e trabou nan bisa a bira asina tantu ku abo komo diputado mes no por bai sinta wak tur artíkulo, wak tur stuk, wak tur kos pa bo firma pasobra e trabou ta hopi. Anto ta p'esei e tempu ya e gobièrnu UPB-MPB nos a yega na e desishon ku a saka sierto tareanan for di man di e diputadonan anto pone nan lo mester na e direksinan kaminda bo tin e direktornan te pa sierto kosnan nan lo mester ku ta nifiká nan lo mester na fondo òf na sèn nan mes por tuma desishonnan pa kosnan kana. Dikon? Pasobra nos komo UPB semper bisa último añanan sigur ku mester yega na gobernashon pa e hende. Ke men di bo tin ku keda focus riba esei ku nos ta ei pa traha na pa e hende. Anto e lokual ka pasa e tempu ei diputado Abraham a un gen masha bunita ku el a bisa no ta nos ta diputado ke kos ta mester bini bek BC pero kiko el a hasi el a kue tur e kosnan aki pasobra e no a bisa Pueblo ta kiko eigenlijk la hasi. Anto awor aki ku nos a mira e publikashon pasobra bo por subi riba website haña e publikashon tambe di e dokumento aki. Nos a bin ripará ta p'esei ku kosnan no ta kana pasobra tur kos a wòrdu hinká laat nos bisa bou di eilandsekretaris ku eigenlijk ta pone ku e kos ta bira muchu hopi. Anto ta p'esei mi ta nos a pidi tambe pa nos gobièrnu Liberá esakinan, kita e kosnan un tiki fei banda di eilandsekretaris, pa asina ku e trabounan ku tabata wòrdu hasí por wòrdu hasí. Pasobra atrobe e lokual ku diputado Abraham e tempu ei a bisa ta ku kosnan ta bin bèk den man di Bestuurscollege, pero e no a sali bisa si ku lakue tur e, laat bisa, e aktividatnan ku mester sosodé den gobièrnu hinka nan bou di eilandsekretaris. Anto mi ta haña Bo ta un lastima pasobra bo ta belast, nan bisa, tur e trabounan na e eilandsekretaris ku kaminda e su tarea ta otro pa e por atendé otro kosnan di gobièrnu. Pero den kaso aki ta p'esei kosnan ta wantá pasobra ta muchu tarea tin seka, nan bisa, nos eilandsekretaris. Anto Di parti di nos, nos ta kere ku nos gobièrnu òf nos ta konvensí ku nos gobièrnu ta kambia esaki pa asina duna un aliento, un alivio tambe pa nos pueblo pasobra manera nos a bisa nos ta pará pa gobernashon pa e hende ke men di ku mi ta kere ku e tareanan òf mayoria di tareanan ta bon sirbí den man di e direktornan pa asina fasilitá gobièrnu tambe pasobra ta imposibel ku hendenan ta pidi pèrmit ku etsetera etsetera ku tur kos ta wantá pasobra den aparato ku un hende so ku tur rèspèt pa nos eilandsekretaris no por funshoná komo tal i a kita tambe e responsabilidat eigenlijk ku diputado Abraham a hasi la kita tur su responsabilidatnan anto benta nan un kaminda nos ta haña esoki no ta no ta e mihó manera pa goberná.